Foijja lo foijja, mori zargói de héçe bútore. Zeno Zahid Hosen bái. Zahid Hosen bái ehón asé de Malaysia, Johor Bahru mazé aró Bormar thíkana óiye de. Zeno Merullah asé, Merullar mazé, Merullar. Tádor uggwá foijja Muhammod Amin. Te ibá óiye de Doinocil Halil. Te ibá óiye Johor Bahru mazé. Ekzonor rumot tákile ki óibo? Ek báiyottú gazur óile arek báiyottú bic lage, héen adoror foijja. E Muhammod Amin hoói de uggwáye báran dehá faibo. Gaa sibi dibo. Ze honókkan Zahid Hosenor cánti ocánti hone sine. Foijjaye buze, Muhammod Amin bái. Te Muhammod Amin báiyore kessú kessú maincé kusala diyóne. Muhammod Amin báiyore zehón Zahid Hosenottú dure gorí félto sar. Te aijja foijja zehón alada ói zaito sar aijja, Zahid Hosenottú hoçé bát, hoçé faní, hoçé gúm, hoçé cánti, hoçé kúci, bekkún duniyarittú fúrai giyé goi. Toi éçe aró uggwá ozon. Uçé de to hoór hoóde há. Uggwá ozon asé, ozonor nam dóra no zaibo, ar uggwá foijja. Nur Alom bái, aró ede Teknafor, Bangladeci uggwá fua. Tará duní zonor mazé zodi honó foijja bútore zodi honó hotá loi barabari óile, foijja Nur Alom zaine tarare somadan gorí de goi. Aijja maincór hotá dóri óre zehón duniyair kusala loiyóne, zehón foijjar dilottú foijjar bukottú alada ói zaito sar, etunor mazé Zahid Hosen báiye Muhammod Aminore guzori há diyóne hoór de. Ki hoór de ona? Ó bái, maincór kusala dóri añáre félai tui no zaibi. Maincór hotá tor hanot no loibi. Añár dilottún tui juda no bonibi. Añár hátottún tui dure no zaibi. Ó bái, duniyar mazé, e duniyar mazé maincé kusala gán de de baade gom no de. Hañdi hañdi ere monor buzar hoór de, fura duniya, fura duniya. Mor foijja zodi mor bukottú zai goi de, mui monor buzar hoór buli hoór guzori hañdi ere fura duniyare bisar de. Muhammod Amin hañdi loibi, añáre félai tui no zaibi. Muhammod Amin hañdi funibi, añáre félai tui no zaibi. Maincór kusala tui no loibi, añár dilgán tui báñgi no zaibi, añár dilgán tui báñgi no zaibi. Ozone dóilla hoilo, alada goitto sailo, maincé boddoilla hoilo, sira goritto sailo. Ya, Muhammod Amin tor hanot no loibi, añár dilgán tui báñgi no zaibi, Zahid Hosenor dilgán no báñgibi. Ó bái, zao. Abar hoór de, Zahid Hosen bái hoór de, Muhammod Aminore hoór de. Ekzonottún gazor óile ar ekzonottún bic lagi, eno adoror fuaijja sira goitto sai. Ekzonottún gazor óile ar ekzonottún bic lagi, en adoror fuaijja sira goitto sai. Muhammod Amin maincór kusala tui no dóribi, tui kusala no loibi. Zahid Hosenor dil tui no báñgibi, Zahid Hosen hañdi mori zaibo. Accíl adoijja beci, accíl adoijja beci, Muhammod Amin bái tui more, tui mor duk cúk gán buzi loiti, tui more beci ador goitti, tui mor beci hékmot goitti. Ó bái, bála goitta. Horai no fare de, Muhammod Amin bái ki ki goijjé de bála indi no. Zahid Hosen horai no fare de, fura duniyar muddé itihas gore de bikkó no bái. Ham horos gori aile Zahid Hosen bái. Horgin kuli loi duito Muhammod Amin bái. Ham horos gori aile Zahid Hosen bái. Horgin kuli loi dui felta Muhammod Amin bái. Basalon randi dito de Muhammod Amin báiye Zahid Hosenore. Fuaijjar hotá forai no farer, fuaijjar hotá forai no farer. Bozonor solla dóri no zaibi dillan báñgi, maincór kusolla dóri no zaibi yari feli. Muhammod Amin tui tákibi fuati, are no zaiyó yó bái buli. Añí tollai zaiyum boi de mori. Ó fuaijjó. Zahid Husonor dukkán Muhammod Amine buzeiya. Zahid Husonor dukkán Muhammod Amin buze. Gar gam fusi loito Muhammod Amin bái. Zahid Husonor duk suk Muhammod Amin buze, Zahid Husonor gar gam Muhammod Amin fusi lode. Ena doror fajja more felai tui no zaibi, felai tui no zaibi. Tui añár dil gán no bái no báñgibi, tollai zaiyum boi añí de mori. Maincór kusolla dóri no zaibi añáre feli, maincór kusolla dóri no zaibi añáre feli. Muhammod Amin tákibi fúañti, tui more no zaibi de buli, tui more no zaibi de buli. Lal deki fal marilam, ki dehi ki arailam, lal deki fal marilam, ki háile zuraibo añár mon. Onomikká cánti gán no fomor, onomikká cánti gán no fomor, onomikká cánti gán no fomor.